Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu den wroko di psa, da presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon taki ai fu ai nanga misi Pamela Kok Hamilton. A uma disi na bigi scoop fu a International Trade Center, sobun wan fu den bigi orga di e luku business tori na grontapu. A misi disi pramisi presidenti Chandrikapersad Santokhi tak' a sa luku boi gi en ede abra fa a International Trade Center kan yepi Sranan nanga san wi e kari local content, dati wani taki tori di e meki dya di mu pusu go na dorosei. Tapu a fosi dei fu a Afri-Caribbean Trade and Investment Forum, Afreximbank meki sma sabi taki a wani poti wan bangi na ini a Kribisi kontren. Disi sa tyari a nen fu Caribbean Exim Bank. Fu sori tak' a wani de, dan wan pisi fu den memre fu CARICOM nanga Afreximbank poti anu skrifi kba ondro dokumenti fu bigin e poti fundasi fu seti sani kon. Bigi oso fu kondre bigin fu a mun a tapu 1 september boigi den ede abra fo wet di abi fu du nanga a fasi fa moni e lolo, wasi moni weti, nanga ala den sani di abi fu du nanga dobbel, casino, nanga ala den prei di wi e prei pe moni kan wini. Bigin fu a yari 1997, dan un si taki den sani disi bigin e teki stimper e kon na loktu. A fasi fa a sani e go, dan a sori leki den sani e gro moro snel leki den wet di mu de fu hori den na san den mus hori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.